Эхо Москвы в Уфе и общественная организация Берзямлек представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Льдина. Бот, Рыбаки, плывущие на льдине. бозда йөҙөүсе балыҡсылар. Рыбаки, плывущие на льдине. Бозда йөҙөүсе балыҡсылар. В Башкирии спасатели помогли рыбакам, плывущим на льдине. Башҡортостанда ҡотҡарыусылар бозда аҡҡан балыҡсыларҙы ҡотҡарған. В Башкирии спасатели помогли рыбакам, плывущим на льдине. Башҡортостанда ҡотҡарыусылар бозда аҡҡан балыҡсыларҙы ҡотҡарған. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация Берзямлек представляют рубрику «Говорим по-башкирски».